ਜੇ ਘਰ ਘਰ ਹੰਡੈ ਮੰਗਦਾ ਤਿਗ ਜੀਵਨ ਤਿਗ ਵੇਸ। ਜੇ ਆਸਾ ਅੰਦੇਸ਼ਾ ਤਜ ਰਹੈ ਵੇਖਿਆ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਉ। ਤਿਸ ਕੈ ਚਰਨ ਪਖਾਲੀਐ ਨਾਨਕ ਹੋਂ ਬਲਿਹਾਰੈ ਜਾਉ। ਮਹਲਾ ਤੀਜਾ। ਨਾਨਕ ਤਰਵਰ ਏਕ ਫਲ ਦੁਇ ਪੰਖੇ ਰੂਆਹੇ। ਆਵਤ ਜਾਤ ਨ ਦਿਸੈ ਨਾ ਪਰ ਪੰਖੀ ਤਾਹੇ। ਬਹੁ ਰੰਗੀ ਰਸ ਭੋਗਿਆ ਸ਼ਬਦ ਰਹੈ ਨਿਰਵਾਣ। ਹਰ ਰਸ ਫਲ ਰਾਤੇ ਨਾਨਕਾ ਕਰਮ ਸੱਚਾ ਨਿਸ਼ਾਨ। ਪੌੜੀ। ਆਪੇ ਧਰਤੀ ਆਪੇ ਹੈ ਰਾਹਕ ਆਪ ਜਮਾਏ ਪਿਸਾਵੈ। ਆਪ ਪਕਾਵੈ ਆਪ ਭਾਂਡੇ ਦੇ ਪਰੋਸੈ। ਆਪੇ ਹੀ ਪਹਿ ਖਾਵੈ। ਆਪੇ ਜਲ ਆਪੇ ਦੇ ਛਿੰਗਾ ਆਪੇ ਚੂਲੀ ਭਰਾਵੈ। ਆਪੇ ਸੰਗਤ ਸਦ ਬਹਾਲੈ। ਆਪੇ ਵਿਦਾ ਕਰਾਵੈ। ਜਿਸਨੋ ਕਿਰਪਾਲ ਹੋਵੈ ਹਰ ਆਪੇ ਤਿਸਨੋ ਹੁਕਮ ਮਨਾਵੈ। ਆਪੇ ਸੰਗਤ ਸਦ ਬਹਾਲੈ ਆਪੇ ਵਿਦਾ ਕਰਾਵੈ। ਜਿਸਨੋ ਕਿਰਪਾਲ ਹੋਵੈ ਹਰ ਆਪੇ ਆਪੇ ਤਿਸਨੋ ਹੁਕਮ ਮਨਾਵੈ। ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੀ ਸਾਜੀ ਨਵਾਜੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ, ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੀ ਬਖਸ਼ੀ ਹੋਈ ਫਤਿਹ ਦੀ ਸਾਂਝ ਪਾਣੀ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅੱਜ ਦਾ ਪਵਿੱਤਰ ਹੁਕਮਨਾਮਾ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਪਾਰ ਰਹਿਮਤ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਸੱਚਖੰਡ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਦਾ ਵਿਚਾਰ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਅਪਾਰ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਨਾਲ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਦੇ ਮਾਧਿਅਮ ਰਾਹੀਂ ਵਿਚਾਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਹੁਕਮਨਾਮੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹਨ। ਹੁਕਮਨਾਮਾ ਜੋ ਕਿ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ 550 ਅੰਗ ਤੇ ਸੁਭਾਇਮਾਨ ਹੈ। ਦਰਵੇਸ਼ੀ ਕੋ ਜਾਨਸੀ ਵਿਰਲਾ ਕੋ ਦਰਵੇਸ਼। ਹਰ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਦਰਵੇਸ਼ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਬੜਾ ਭਗਤ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਖਾਲਸਾ ਹਾਂ, ਪਰ ਕੋਈ ਵਿਰਲਾ ਹੀ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਵੀ ਦਰਵੇਸ਼ ਦੇ ਗੁਣ ਕੀ ਹਨ। ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ ਦੇ ਜੋ ਗੁਣ ਹਨ ਉਹ ਦਰਸਾਏ ਹਨ। 8ਵੇਂ ਸ਼ਲੋਕ ਤੇ 8ਵੀਂ ਅਸ਼ਟਪਦੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਨ ਸਾਚਾ ਮੁਖ ਸਾਚਾ ਸੋਏ ਅਵਰ ਨਾ ਪੇਖੈ ਏਕਸ ਬਿਨ ਕੋਏ। ਨਾਨਕ ਇਹ ਲੱਛਣ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ ਹੋਏ। ਜਿਹਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੱਚਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦੀ ਰਸਨਾ ਤੋਂ ਵੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸੱਚ ਨਿਕਲਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦੀ ਰਸਨਾ ਤੋਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੀ ਉਸਤਤ, ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਉਸਤਤ ਸਿਫਤ ਸਲਾਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਵੱਲ ਨਹੀਂ ਤੱਕਦਾ। ਅਵਰ ਨਾ ਪੇਖੈ ਏਕਸ ਬਿਨ ਕੋਏ। ਨਾਨਕ ਇਹ ਲੱਛਣ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ ਹੋਏ। ਇਹ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ ਦਾ ਲੱਛਣ ਹੈ
ब्रह्म ज्ञानी सदा निर्लेप, जल जैसे जल में कमल अलेप। सो ये सारे लक्षण दसे हैं कि किस तरह ब्रह्म ज्ञानी निष्काम होके सारी सृष्टि की सेवा करता है, किसी नाल भी वैर विरोध नहीं करता। जिस तरह हवा है, पवन है, पवन गरीब ते अमीर दोनों ते इक्को जिहा प्रवाह करती है, दोनों ਨੂੰ ਇੱਕੋ ਜਿਹਾ ਸੁਖ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਜੀਵਨ ਦਿੰਦੀ ਹੈ। ਐਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਸਾਰੇ ਜੀਆਂ ਨੂੰ ਸੁਖ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਇਹ ਜੋ ਹੁਕਮਨਾਮਾ ਹੈ, ਇਹ ਪੰਡਤਾਂ ਬਾਰੇ, ਜੋਗੀਆਂ ਬਾਰੇ, ਸਿੱਧਾਂ ਬਾਰੇ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਿਆਨ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਉਚਾਰਿਆ ਹੈ। ਭਾਈ ਕਿਸੇ ਆਪਣੇ ਖਿਆਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਰਹਿਣਾ, ਭਈ ਹੋਮੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਰਹਿਣਾ, ਭਾਈ ਮੈਂ ਬੜੇ ਪਾਠ ਕੀਤੇ ਹੈ, ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਪੁੰਨ ਦਾਨ ਕੀਤਾ ਤੇ ਮੈਂ ਦਰਵੇਸ਼ ਹਾਂ। ਨਹੀਂ ਭਾਈ, ਦਰਵੇਸ਼ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਆਸਾ ਤੇ ਅੰਦੇਸ਼ਾ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦੇ। ਜੇ ਆਸਾ ਅੰਦੇਸ਼ਾ ਤਜ ਰਹੇ, ਭਿਖਿਆ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਉ, ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਮ ਦੀ ਭਿਖਿਆ ਮੰਗਦਾ, ਵੀ हे ਮੇਰੇ ਮਾਲਕਾ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਭਾਵ ਦਇਆ ਧਰਮ ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਦੇ ਗੁਣ ਬਖਸ਼ੋ। ਦਇਆ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇਨਸਾਨ ਧਰਮੀ ਬਣਦਾ ਹੈ। ਜਿੱਥੇ ਦਇਆ ਨਹੀਂ ਉੱਥੇ ਧਰਮ ਨਹੀਂ, ਜਿੱਥੇ ਹੰਕਾਰ ਹੈ ਉੱਥੇ ਧਰਮ ਨਹੀਂ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਰਹਿਮਤ ਕਰਨ। ਕੁਝ ਸਮਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਚਾਰ ਸ਼ਰਵਣ ਕਰਨਾ ਜੀ, ਤੇ ਉਪਰੰਤ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਰਹਿਮਤ ਕਰਨ। So today's Hukamnama is blessing from Sachkhand, Shri Harmandir Sahib, composition of Dhan Dhan Guru Amardas Ji Maharaj, the third Satguru of the Khalsa Panth. Hukamnama is placed in Dhan Dhan Shri Guru Granth Sahib Ji Maharaj on Ang 550. So you can study the Hukamnama in your own time by referring to the books and the material you have yourself or available on the internet. But in today's Hukamnama, Guru Amardas Ji Maharaj reveals that there are a lot of people in this world, they take pride in their religion, their meditation, their good deeds, which is a false pride. Basically, that pride leads one to fall into the hell. Guru Maharaj has made it very clear, आपस ते जो भला कहावै, तिसे भलाई निकट न आवै. Those who consider themselves superior than others, they are the most inferior people and will be rejected by God. जे को होए बहै दातार, तिस देन हार जाने मूर्ख गवार. Those who consider that they are very charitable, they have their name known in the world, consider themselves the donors, the spiritual people, very noble people. Such people are acknowledged as the foolish people by God. Foolish and ignorant. So, in today's Hukamnama, Guru Amardas Ji Maharaj is helping us to remain ourselves submitted to God, remain humble. Whatever we do in our life, it is because of God's strength and wisdom. Without God's strength and wisdom, we are not capable of doing anything. Guru Nanak Dev Ji Maharaj makes it very clear, even meditation is not in our control. It's not in our power to meditate. It is not in our power to even talk about God. We have only one tool, that is to pray. Sahib seti hukum na challa, kahi bane ardas. Ardas means prayer.
God bless us so that we can acquire your divine virtues of compassion, righteousness, honesty, contentment, and the divine wisdom. They are dharam, satsanto, gyan. Through these virtues, we can perform your devotion. We can serve you. Sab gun tere मैं nahi koe, vin gun kite bhagat na hoye. Where there is absence of compassion and humility, there is no religion. Where people can't accept others, there is no religion. Religion is there when people recognize that God abides in all. That message is given and captured in today's Hukamnama. Darveshi ko jansi, virla ko darvesh. Darveshi means a spiritual person. Guru Amardas Ji Maharaj is enlightening the people who used to consider themselves the purest of pure, the saints, the Khalsas. The message from Guru Amardas Ji is only few people know and understand what it takes to be a spiritual person. ਜੇ ਘਰ ਘਰ ਮੰਗੈ ਜੇ ਘਰ ਘਰ ਹੰਡੈ ਮੰਗਦਾ ਧਿਗ ਜੀਵਨ ਧਿਗ ਵੇਸ. Those people who used to consider themselves very spiritual and religious, they used to go to people's houses, various households, to beg for food or to ask for money. They won't work themselves. So Guru Maharaj is saying, cursed is their life, cursed is their appearance, and their label they have put upon themselves, who are going from one house to the other and asking for donations. Which simply means that those who are devoted to God, they become carefree. They don't have to beg from anyone. They don't have to beg for rights from anyone. Guru Maharaj has made it clear in Japji Sahib Bani, Manna pavai mukh dwar, manna parvara sadhar, manna tare tare gursikh, manna nanak bhave na pikh. Pikh means pikhya, the begging. Those who obey God's will, God's name, ऐसा नाम निरंजन होए जेको मन जाना मन कोए, they will never have to beg. They liberate themselves, they are carefree, and they make their family and generations carefree. They liberate them. Exactly the same message Guru Amardas Ji Maharaj is giving. If you have to rely on other people for your sustenance, then you are not spiritual. You are no way close to realization of God. Don't expect heaven at all. जे आशा अंदेशा तज रहे भिख्या गुरमुख नाओ. So again, Guru Maharaj is now revealing the essence of the Hukamnama. Pray to God for Pikhya, for the blessing of God's name, God's divine virtues. And by having those virtues of compassion, righteousness, contentment, and honesty and divine wisdom, you'll be free from worldly desires. Asa means worldly desires. Andesha means fears, fear of uncertainty, what lies ahead. Then all those fears, all those desires will disappear.
तिसके चरण पखालिए नानक हों बलिहारे जाऊं. I seek the service of such people. I'll wash their feet who have become the true devotees of God. In the next part of the Hukamnama, Guru Amardeep Maharaj describes this game of Almighty God. Beautiful. नानक तरवर एक फल दोए पंखेरु आए. Tarvar means a tree. So Guru Maharaj has used the metaphor that this whole world, whole universe is like a tree. And doe pankheru ahe. Pankheru means birds. Doe means two. There are two types of birds who perch on this tree. They land on this tree. In other words, there are two kind of people. Those who obey God and those who don't. Those who do not obey God and don't walk in the will of God, they are lost forever. कर्मी आपो आपनी के नेड़े के दूर. जिनी नाम ते आया गए मशक्कत काल. नानक ते मुख उजले केती छुटी नाल. So Guru Maharaj reveals there is only one fruit of human life. That fruit makes one blissful and eternal. In that, one ejects out of the suffering of death and birth cycle. So Guru Maharaj reveals, Nanak tarvar ek phal. Ek means one, phal means fruit. The fruit of this human life is only one. What is that fruit? Har ras phal rate nanka karam sacha nishan. The har ras is the fruit. Ras means very sweet nectar that makes one blissful and eternal. Har ras phal rate nanka. So the phal, the fruit is har ras. Rate means to enjoy. Those who relish the divine nectar, presence of God within their body, karam sacha nishan, they get the nishan means a stamp of approval, stamp of God's approval, and they become eternal. They are not subject to suffering and pain of transmigration anymore. But on the other hand, Guru Maharaj reveals, there are other type of birds, other type of human beings. Avat jat na disai na par pankhi tahe. So Guru Amardeep Maharaj makes it clear that the birds I'm talking about or I'm implying, they do not have feathers. And you can't see them coming and going. Avat jat na disai na par pankhi tahe. Which means that we cannot see the soul entering mother's womb, and when someone dies, we don't see the soul leaving the body. So there are no feathers for these birds, for these souls to fly in and fly out. Bohar rangi ras po gaya. So second type of bird, Guru Maharaj is saying, they enjoy or they indulge themselves in the pleasures of materialistic world. And hence, they slip away from God because of absence of devotion for God. Shabad rahe nirban, and second type of birds
Second type of souls are those who connect their conscience to the divine word and remain nirban, detached from the materialistic players, because materialistic players mean nothing to them. Padi. So now in the Padi Shabad, which is the last part of the Hukamnama, Guru Amardas Ji Maharaj described this wonderful game of Almighty God. आपे धरती आपे है राहक आप जमाए पिसावे. So although there are two types of people, those who obey God and those who do not, but God is present in all. There are so many people that do not acknowledge God, but God is present in them. And Guru Maharaj reveals that this is all God's game. Only we can escape the suffering is by being devoted to God through our prayer. So, ape dharti, ape hai rahak, aap jamaye pisawe. God Himself is the land. God Himself is the farmer. There are different living beings being produced. So, God is a great farmer who is not only producing the corn or grain, God is also producing the human beings, the other living beings, water, air. God is immense. God is so amazing. But who is land? How come earth is standing in the front of, standing in the middle of space? Earth is going around in the space. There's no sport. Guruma is saying it is through the power of Almighty God, earth is there. So earth is God. Ape hai rahak. God Himself is the farmer. Himself is the creator. Aap jamaye pisawa. All these living beings, they are different forms of God. God Himself grows the grain, Himself grinds the grain, and Himself enjoys the grain. आप पकावे आपे भांडे दे परोसै आपे ही बह खावे आपे जल आपे है छिंगा. God Himself is the water. Himself is the chinga, means toothpick. You know, the stick you use to pick the tooth if something is stuck. So, in other words, everything is God. There's nothing else besides God. Ape jal ape hai, ape de chinga, ape chuli prave. He Himself rinses the mouth. Himself is the water. Like Guru Nanak Dev Ji Maharaj reveals, when I look at the fisherman, water, fish, fishing rod is all God. Ape machi, machli, ape pani jal. Himself is the bait. This is just fascinating game of Almighty God. Best thing, best advice Guru Maharaj is giving is ape sangat sad bahale, ape vida karave. It is not in our power to attain the eternal joy. We can only pray to God and pray to God for the holy company. God bless us with the Sat Sangat. Ape Sangat Sad Bahala. Sad means Sada Dena, to invite. God Himself invites His devotees to be in the holy company of His own presence. But those who are arrogant and they are attached to the materialistic players, ape vida krava. God let them go
and fall into the trap of materialistic players. जिसनों कृपाल होवै हर आपे, आप तिसनों हुक्म मनावै, but upon whom those who pray to God, God becomes merciful, then God allows them to remain in God's will, which is our own safety and our own heaven. So it is like if you follow the driving rules on the roads, it is your safety and safety of other people. But if you break the rules, you can damage yourself and damage others. So those who remain in God's will, follow God's rules and divine laws, they are always in Anand. Nanak Bhagta Sada Vigas, Sunaya Dukh Pap Ka Nas. So with these thoughts, Satsangaji, we are going to switch over to translation in Punjabi. Please stay tuned. So Guru Pyari Satsangaji, ਅੱਜ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਹੁਕਮਨਾਮੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹਨ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਸਿੱਧ ਬ੍ਰਾਹਮਣ ਪੰਡਤ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਦਰਵੇਸ਼ ਕਹਾਉਂਦੇ ਸਨ, ਦਰਵੇਸ਼ ਦਾ ਭਾਵ ਧਰਮੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਉਪਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਭਾਈ ਜੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਦਰਵੇਸ਼ ਕਹਾਉਣਾ, ਸੰਤ ਕਹਾਉਣਾ ਜਾਂ ਖਾਲਸਾ ਕਹਾਉਣਾ, ਦੁਨੀਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਣੇ ਸੰਤ ਕਰਕੇ ਜਾਂ ਖਾਲਸਾ ਕਰਕੇ, ਸੰਤ ਤੇ ਦਰਵੇਸ਼ ਉਹੀ ਬਣ ਸਕਦਾ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਗਿਆਨ ਹੋਏ ਵੀ ਦਰਵੇਸ਼ੀ ਹੈ ਕੀ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਵੀ ਖਾਲਸਾ ਕੌਣ ਹੈ? ਜਾਗਤ ਜੋਤ ਰਹੇ ਨਿਸਬਾਸਰ, ਜਿਹਦੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਜੋਤ ਜਗਦੀ ਹੈ ਦਿਨ ਤੇ ਰਾਤ, ਭਾਵ ਜਿਨ੍ਹੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਜਾਣ ਲਿਆ, ਜੋ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਗੁਣਾਂ ਦਾ ਧਾਰਨੀ ਹੈ, ਦਇਆ ਧਰਮ ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਗਿਆਨ ਦਾ ਧਾਰਨੀ ਹੈ, ਇਹ ਗੁਨਾਹ ਕਰਕੇ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਭਗਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸਭ ਗੁਣ ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਨਾਹੀ ਕੋਏ, ਵਿਣ ਗੁਣ ਕੀਤੇ ਭਗਤ ਨਾ ਹੋਏ। ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਖਾਲਸਾ ਹੈ। ਦਰਵੇਸ਼ੀ ਕੋ ਜਾਣ ਸੀ, ਵਿਰਲਾ ਕੋ ਦਰਵੇਸ਼। ਕੋਈ ਜਾਣਦਾ ਭਾਈ ਦਰਵੇਸ਼ੀ ਕੀ ਹੈ, ਦਰਵੇਸ਼ ਦੇ ਗੁਣ ਕੀ ਨੇ। ਵੈਸੇ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਦਰਵੇਸ਼ ਹਾਂ। ਫਰੀਦ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਵੀ ਮੈਂ ਦਰਵੇਸ਼ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਲੋਕੀ ਮੈਨੂੰ ਦਰਵੇਸ਼ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਕਾਲੇ ਮਹਿੰਡੇ ਕੱਪੜੇ, ਕਾਲਾ ਮਹਿੰਡਾ ਵੇਸ, ਗੁਣ ਹੀ ਭਰਿਆ ਮੈਂ ਫਿਰਾਂ, ਲੋਕ ਕਹਿਣ ਦਰਵੇਸ਼। ਉਹ ਭਾਈ ਲੋਕੀ ਬੜੇ ਮੂਰਖ ਨੇ, ਮੇਰਾ ਵੇਸ ਕਾਲਾ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਗੁਣ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਗੁਣ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਮੈਂ ਅਵਗੁਣ, ਗੁਣ ਕੋਈ ਨਾ ਹੈ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਗੁਣ ਹੈਗੇ। ਲੋਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਦਰਵੇਸ਼। ਮੈਂ ਤੇ ਗੁਨਾਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਹੋਇਆ, ਹਰ ਪਲ ਹਰ ਛਿਨ ਹੰਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਸਮਝਦਾ। ਤੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਜੋ ਉਪਦੇਸ਼ ਹੈ, ਆਪਸ ਤੇ ਜੋ ਭਲਾ ਕਹਾਵੈ, ਤਿਸੇ ਭਲਾਈ ਨਿਕਟ ਨਾ ਆਵੈ। ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਭਲਾ ਸਮਝਣਾ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਧਰਮੀ ਸਮਝਣਾ, ਇਹ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਪਾਪ ਹੈ। ਮਨ ਦੀ ਅਵਸਥਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਹਮ ਰੁਲਤੇ ਫਿਰਤੇ ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛਤਾ, ਹਮ ਸਤਗੁਰ ਸੰਗ ਕੀਰੇ ਹਮ ਥਾਪੇ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਮਾਲਕਾ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਕੀੜਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸ਼ਕਤੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਉਹ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਰੇਂਗਦਾ ਫਿਰਦਾ। ਮੇਰੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ, ਮੇਰੇ ਵਰਗੇ ਕੀੜੇ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ ਕਮਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਵਾਸ ਦਿਓ। ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਦਾਤ ਹੈ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ
ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਦਰਵੇਸ਼ ਹਾਂ ਅਸੀਂ, ਤੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਘਰਾਂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਦਾਨ ਮੰਗਦੇ ਹੋ। ਜੇ ਘਰ ਘਰ ਹੰਡੇ ਮੰਗਦਾ, ਧਿਗ ਜੀਵਨ ਧਿਗ ਵੇਸ਼। ਤ੍ਰਿਗ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਜੀਵਨ ਤੇ ਤ੍ਰਿਗ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਵੇਸ਼। ਭਾਵ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਸੱਚਾ ਭਗਤ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਕੋਲੋਂ ਭਿੱਖਿਆ ਮੰਗਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਕਿਸੇ ਕੋਲੋਂ ਹੱਕ ਮੰਗਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ। ਤਾਂ ਹੀ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦਾ ਤਖਤ, ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਉਹਦੀ ਸਥਾਪਨਾ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਤੇ ਮੰਗਣਾ ਹੈ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਤੋਂ ਮੰਗਣਾ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਮੰਗਣਾ। मानो की टेक बिरथी सब जान देवन को एक है भगवान, जिसके दिए रहे अगाए बहुर न तृष्णा लागे आए। ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗਣਾ ਹੈ, मारे राखे एको आप मानो कह किछ नाही हाथ। तिसका हुक्म बूझ सुख होए, तिसका नाम रख कंठ परोए। उस वाहिगुरू ਦੇ ਹੁਕਮ ਵਿੱਚ ਚੱਲੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਭਿੱਖਿਆ ਮੰਗਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ। ਮੰਨੈ ਪਾਵੈ ਮੋਖ ਦਵਾਰ, ਮੰਨੈ ਪਰਵਾਰੈ ਸਦਾ। ਮੰਨੈ ਤਰੇ ਤਾਰੇ ਗੁਰਸਿੱਖ, ਮੰਨੈ ਨਾਨਕ ਭਵੇ ਨਾ ਭਿਖ। ਜਿਹੜਾ ਮੰਨਦਾ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨੂੰ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਮ ਨੂੰ, ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਭਿੱਖਿਆ ਮੰਗਣੀ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ। ਆਪਣਾ ਤੇ ਉਧਾਰ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਉਧਾਰ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਮਹਾਰਾਜ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਐਸਾ ਗੁਰਮੁਖ, ਐਸਾ ਭਗਤ, ਜਿਨੇ ਆਸ਼ਾ ਤੇ ਅੰਦੇਸ਼ਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਿਆਗ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਕਿਉਂ? ਜੇ ਆਸ਼ਾ ਅੰਦੇਸ਼ਾ ਤਜ ਰਹੇ, ਭਿੱਖਿਆ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਉ। ਉਹਨੇ ਭਿੱਖਿਆ ਭਾਵ ਅਰਦਾਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਦਾਤ ਮੰਗੀ ਹੈ, ਹੇ ਮੇਰੇ ਮਾਲਕਾ, ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਗੁਣ ਬਖਸ਼ੋ, ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਬਖਸ਼ੋ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਭਗਤੀ ਕਰ ਸਕਾਂ। ਤਿਸਕੇ ਚਰਨ ਪਖਾਲੀਏ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਨੂੰ ਧੋਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ, ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਆਪਾ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਨਾ। ਨਾਨਕ ਹੋਂ ਬਲਿਹਾਰੇ ਜਾਉ, ਮਹਲਾ ਤੀਜਾ। ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਸਾਨੂੰ ਹੋਰ ਚਾਨਣ ਬਖਸ਼ਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਜੋ ਸਾਰਾ ਜਗਤ ਹੈ, ਇਹ ਇੱਕ ਦਰਖਤ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ, ਇਹ ਇੱਕ ਬਿਰਖ ਹੈ, ਤਰਵਰ। ਨਾਨਕ ਤਰਵਰ ਏਕ ਫਲ। ਪਰ ਇਹ ਜਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਫਲ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਮਨੁੱਖਾਂ ਦੇ ਹੀ ਮਿਲੀ ਹੈ। ਦੋਏ ਪੰਖੇਰੂ ਆਏ, ਇਹਦੇ ਤੇ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਇਨਸਾਨ, ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪੰਖੀ ਭਾਵ ਆਤਮਾਵਾਂ ਜਗਤ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਜਿਹੜੇ ਕਈ ਰੱਬ ਦੀ ਭਗਤੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਰੱਬ ਦੇ ਨੇੜੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਰੱਬ ਦੀ ਭਗਤੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਉਹ ਰੱਬ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ ਕੇ ਨੇੜੇ ਕੇ ਦੂਰ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪੰਛੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਖੰਭ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪੰਖ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ। ਭਾਵ ਆਤਮਾ ਜਦੋਂ ਮਾਂ ਦੀ ਗਰਭ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਵੇਸ਼ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਦਿਸਦੀ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਖੰਭ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਉਹਦੇ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਇਨਸਾਨ, ਉਹਦੀ ਮੌਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਆਤਮਾ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਦੇਖ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਤੇ ਆਤਮਾ ਦੇ ਕੋਈ ਪੰਖ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਕੋਈ ਖੰਭ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਆਤਮਾਵਾਂ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਤਮਾਵਾਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਭਗਤੀ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਪ੍ਰਵਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਉਹ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਹਰ ਰਸ ਦਾ ਆਨੰਦ ਮਾਣਦੀਆਂ ਨੇ। ਹਰ ਰਸ ਫਲ ਰਾਤੇ ਨਾਨਕਾ, ਕਰਮ ਸੱਚਾ ਨਿਸ਼ਾਨ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਕਰਮ, ਬਖਸ਼ਿਸ਼, ਪਿਆਰ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਪੈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਦਰਗਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਵਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਗੇ ਮਸ਼ੱਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੀਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ। ਪਰ ਇਹ ਸਾਰੀ ਖੇਡ ਮਾਲਕ ਦੀ ਹੈ। ਆਪ ਧਰਤੀ ਹੈ, ਆਪ ਜਲ ਹੈ, ਆਪ ਹੀ ਉਹ ਕਣਕ ਉਗਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅਨਾਜ ਉਗਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਆਪ ਹੀ ਖਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਸਭ ਮਾਲਕ ਦੀ ਖੇਡ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਮਾਲਕ ਦੇ ਨਾਮ ਵਿੱਚ, ਭਗਤੀ ਵਿੱਚ ਜੁੜ ਗਏ, ਉਹ ਪ੍ਰਵਾਨ। ਤੇਰੇ ਨਾਏ ਰਤੇ ਸੇ ਜਿਨ ਗਏ, ਹਾਰ ਗਏ ਸੇ ਠੱਗਣ ਵਾਲਿਆ।
ਇੰਨੀਆਂ ਬੇਨਤੀਆਂ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੀਆਂ। ਭੁੱਲਾਂ ਨਾ ਛਤਾਰਦੇ ਹੋਏ ਫਤਿਹ ਦੀ ਸਾਂਝ ਪਾਣੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਆਪੇ ਸੰਗਤ ਸਦ ਬਹਾਲੈ, ਆਪੇ ਵਿਦਾ ਕਰਾਵੈ, ਜਿਸਨੂੰ ਕਿਰਪਾਲ ਹੋਵੇ ਹਰ ਆਪੇ, ਤਿਸਨੂੰ ਹੁਕਮ ਮਨਾਵੈ। ਆਪੇ ਸੰਗਤ ਸਦ ਬਹਾਲੈ, ਆਪੇ ਵਿਦਾ ਕਰਾਵੈ, ਜਿਸਨੂੰ ਕਿਰਪਾਲ ਹੋਵੇ ਹਰ ਆਪੇ, ਤਿਸਨੂੰ ਹੁਕਮ ਮਨਾਵੈ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।